buinn soos go fichiad scilín. Een scilín. Da scilín. Cóig scilín. Deich scilín. Fichiad scilín. Túndich an dúileach agus cur buinn fó an dúileach. Fai pencil neo crayon agus hic muinn an buinn. Túndich an dúileach agus thor fallaf an buinn. Scríb een scilín rituv an tréisig ag an buinn agat. Nist fai da scilín cur fó an dúileach agus trés muinn an da scilín le pencil dahach. Thor fallaf an da scilín. Nist scríb da scilín rituv an tréisig agat. Nist gena nuaird san an gcóir gena buinn. Cóig scilín. Deich scilín. Fichiad scilín.